NEEPCO Umrongso Power Project lang alangpong ingbop dak ajok Koka picnic spot along lang kethe. Hamren SOPD atovar kasemar kasai-oi adim along KSA kahumri dam. Arnivang dumper truck atum akele sangti kepon kangtonji aphan rat kachiningri. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Velen Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Koka aroi lake kelang mesen aroi. Bangso ajok ahin ahin pen kejui kelang aning kehang arat atum Koka aroi kelang damji aphan penang kedam thekpon longlong. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen Koka along kejui kelang adim setame semar ponlo. Bonta Koka aroi kelang damji aning kehang atum non malom damdedetsi keme athema North Eastern Electric Power Corporation Limited mate NEEPCO pen Umrongso along kekim pon power plant alang alangpong kedamtang 2007 adap porphai nerkep malom lang alangpong kangbop dak ajok non malom lang kethu asai dengbom. Bangso alang kethu pen ajok Koka Sarpo picnic spot along an setame Umrongso Power Project alang nanglesi Koka aroi lang kethe kaphere meme ang angsi thekponlong. Bangso Koka alang ahir ingtang rak an lasi labangso adim nangkelang nangkahumri abangphu bangphi do-an atum setame kachiri mek dosi kedam kachiri mate bangso alang sansitik an kejui damdedetsi keme pusi Karbi Anglong Live along birta nangpale. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Hamren rongsopi angkang phlut phlepin tovar keheno rat kaningri along puthot SOPD scheme pen Hamren Police Station athengno pen consumer kapale Rongbong Ronghang Pathuaklam Krongput atovar Sukapha Phukan contractor aning kehang aling keklem ajok havar arat pen kakhinde along Hamren KSA hamphang asong atum adim an humri damsi aron re pen kam keklem ajok kekham ke angthek chepaklang. Hamren rongsopi Hithi Barim thana athengno kedamtang Chiti achiklo niphai ingkoi ra throksi kesompon SOPD along-e lakha ingkoi Baithalangso LAC MLA Doctor Mansing Rongpi pensi mesen iksip atovar kapacheleng longji aphan long-e somponlo. Labangso along-e kesom asai along Karbi Anglong Autonomous Council Fishery, Art and Culture EM Rupsing Teron, Hamren PWD Engineer Damodar Sharma, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman barim Richardson Hanse, Hamren Ward Commissioner atum pen kechenglok ongdung BJP along klemsip abangphu bangphi atum chetodunsi long-e kesom asai kedeng pijutponlo. Pinpur me kedamtang aningkan penang an cheroktok arat atum pen anparta havar arat atum Hamren angkang tovar keheno akele kele thupik ajok kahuri sai along non puthot Rongjangphong arong MDC barim Welson Kro ahem adung Langkhar kasemar kasai-oi kekhang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari EM Rupsing Teron lapen rat aphan kelangplot angtheklo. Along longle pasiksak dun abangke avepinlo, rong asar ahem amatsi, JE, contractor kadokave chengvai rapetlo. Lapen ala longle ahemphu kadokave atum pen chengvai rapetlo. Non la neli biri amatsi ta ninghang an enon pusi kipulo. Kam keklem keme ke itum theklong phonglo, la item ateng kalidetlo, neli ta arjudun bomlo he. Hala athak, drain ko-an a-size lo. Lata neli arjunlo, latum nangthan abahak atum pulo, wall abang ingtui chet nangji. Latum pulo, JE atum pulo, lapen la mistri atum ta pulo, athak a-wall abangke 2 foot baji. Lapen ke arlo abang la aklong abang 1 foot, lapen pu, la black topping pu nangkedai abang 1 foot baji. La so size ateng abang choklo. Muthe latum proportion abangke komdetlo. Labangke ahok haklo. Tar mane metal abangke hard metal ta kalidetlo. La sun metal pine hedi, lason si lahui ke mix lo pujo. Lasi longle ke problem ave, mo heta neli paklanglo, hadak pa ko chihu thunon pusi pudunlo jo. Hala aling abangke chetlo he. KSA Hamren Head Branch ameiphu Timothy Rongpi lapen KSA Hamren Regional Committee Organizing Secretary Prosanto Ingti atum pen kekham ke alamthe chepaklang. Itum Karbi Lo Charli Asong pen pini ladak nangketheklong, netum ning duk parpiklo. Atheke labangso atovar lake kedamtang 2018 aningkan sitame kabonai tang atovarlo. Ta pini arni laso atovar dongvong nangdim anta ave. Non lethot sitame ladak kam nangpangchenglo sitame labangso akam along pini ilitum nangtheklonglo. Kam keklem nohok tame aron atang ateng pu itum keklem thekpon longle. Ladak itum drain theklong, drain along sitame metal kepipon nangji adim sand gravel mate la tovar, labangso atovar along aharlong isi hini hum pensi ladak kejokpon pensi athak cement alang chorphrui chotsi itum thekpon longlo. Lasi lason pulo tangte laso atovar ningkan ansi dampo. Aningkan eli achiklo ta damdedetji. Ladak rong asor aphan tame choro nangji. Isi alam de, alangtum longle donate pidunsi ladak kove arong sitame labangso atovar aphan ajoine alanglitum chipidunlo. Don ni don thom alongle ladak alangtum chipidunlo. Tangte rong asor la-an a-contribution kipidun pen contractor lapuson keklem pulote lake rong asor aphansi netum dak Hamren arat aphansi pharlo nangkachojor mate nangkelangrop asonsi netum thekdam longlo. Lapen labangso asai keklem abangke nelitum abangke ningduk lapen ningdokde, lasi lason a-contractor aphan abangke sodak pen action en nangji, lapen kevangji lang arni abangke lason a-contractor aphan ke blacklist si binangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen choningriponlo. Genial Enghi reporting, Karbi Anglong Live, Hamren. Non hetjong kapamanpon ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang Phre niphai 5 pen nerkep an kapadopon adim aklong along pini Karbi Cultural Society, Zonal Karbi Youth Festival Tirikam Amei, Ajir Arai Mukak Aterang lapen KSA chelangpet pen kapangthir asai kedeng. Non hetjong kapamanpon ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapatang Phre niphai 5 pen nerkep an kapamanpon adim aklong along pini Karbi Cultural Society, Zonal Karbi Youth Festival Tirikam Amei, Ajir Arai Mukak Aterang lapen KSA chelangpet pen kapangthir asai kedeng. Kedamtang ni pho angbong ahin ahin pen nangkachepatedun aterang atum pen danglok kelang kachetodun atum pen ajo phirlo kapatertekang adim mate Rongbong Ronghang pathu aklam along songphli atum chelangsi kapangthir asai dengpon. Longri longpat dimklong pen danglok loti suding setame ingthirjir pen theklonglote kelang ning ingsapjet ason do. Pu mathaponsi Rong Aje isi kapatertekang adim along setame kapangthir thunangji pu matha pensi bangso kapangthir asai dengpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong angkangpi along ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonpon asonsi Chinthong alongri Rengsibon aklam along ta Rong Aje chipiponsi Rong Aje padopon. Adap porphai nerkep ra minute 15 apor pen Chinthong Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje meiphu Longsing Kro ahin pen KCS alama ingthurpon. Bangso aphijong porphai nerkep ra minute 45 apor malom pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi ahin ingdeng 27 Chinthong Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2019 ingpupondet pen aphi porphai sirkep ra minute 30 malom pen Chinthong VDC Chairman Khorsing Senar ahin pen kachepate ason do-an ingpupon. Bangso kachepate kadokave terang kre-isi an chetongdun. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Manja Forest Range keparlo angkang Volongkom Aji Chomna alangroi pen kedamtang penang aningkan pen Dimapur pen dumper truck atum dang kep lapen dang 12 atum sangti akele karthang ponsi Dimapur an arnivang hum 70 sose adumper truck pen keroi kachimit mepin ajok Manja pen Dillai pen Sunday Market an National Highway 36 atovar hingno thailo pusi haladak kedo arnivang kesung kephonang arat atum pen birta nangpachini. Non haladak kedo tovar pen kesung kephonang arat atum pen kapachini ateng ke alanglitum pen jasemet sangti keroi dumper truck atum aphan le kekhangdun kali seta sangti keroi dumper atruck atum akele karthang pen keponpedetji aphansi kachiningri. Athe tovar abang hingno thailo lapen rat atum pen un-an pen social work klemsi selamlo seta dumper atum akele karthang pon akele kilit parpik ajok tovar hingno pin khangjanglo. Lasi sangti keroi dumper truck atum dang kep atum 10 cm lapen dang 12 atum 13 cm an mate overload ponpe ra isi karthang pon nangji ateng pen keponji aphansi kachiningri pasodaklo. Laso pen aphi anta aron ateng pen roipon pulote mesenpo lapen overload kepon ingtontelang pulote kevangji arni ahut kalile mate kaprek asai angdeng pen kachesong asai tame deng nangkokpo pusi rat atum pen kaningje pasopon. Lapen arpu kedo forest saikhi atum tame laso aphuthak aron ateng pen kelang charidunra isi aron mate overload kepapon longledetji aphansi kesung kepho arat atum kachiningri pado. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.